Last year ami khan sob 12 months, 365 days, 8760 hours, 5,25,600 minutes, aro 3 crores 15 lakhs 36,000 seconds ami khan paise. Hello everyone, apni khan sob ke happy and prosperous New Year wish kuri ase. Aro New Year message khata ekta te apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji moi ami khan logote itu 2021 saal karne God pra apni ke ki plans rakhi di kena ase, aro itu God's plan pabo karne, janibo karne ami khan ki kuribole lage, itu Bible verse duita ami khan logote aji share kuribo. Hoilebi itu share nokura age te first apni khan sob ke ami thanks dibole mon ase. Last year April mohina para apni khan laga morom, apni khan laga support aro apni khan laga prarthana para apni khan laga family members 26,000 plus iman hoi ja to apni khan sob ke ami thanks di ase. Aro itu saal bi itu same morom, support aro prarthana to ami lagi kena ase. Apni khan sob ke ami bishi thanks di ase aro God para he apni khan ke bishi blessings dibi eneka moi laga prarthana ase. Last year ami khan sob 12 months, 365 days, 8760 hours, 5,25,600 minutes, aro 3 crores 15 lakhs 36,000 seconds ami khan paise. Aro iman bishi time pa te ami khan bi ki ki kam te kiman kiman time philaise, ami khan bhabna kuribole time bhal ekta ase. Nijor job karne, kam karne ami khan kiman time philaise. Nijor family ke, nijor husband karne, nijor wife karne, nijor laga bacha karne, church karne, society karne ami khan kiman kiman time philaise. Aro most importantly, Jesus logote apni aro ami bi kiman time philaise, ekbar calculate kuribole time bhal ekta ase. Aro itu saal bi itu same month, same days, same hours, minutes aro same second to ami khan pabole ase. Aro apni aro ami bi itu iman bishi time pa to kinika spend kuribole ase? Ami khan karne God's plan to ki ase? Jeremiah chapter 29 verse 11 te God para he enika koi, apni khan karne moi laga plans to ami jani kena ase. Aro itu plans to apni ke biya ani dibole nohoi, hoilebi apni ke bhal ani dibo karne, aro apni ke future aro hope ani dibo karne ase, enika God para Jeremiah 29 verse 11 te koi. Aro itu blessings to ami khan sob karne ase. Apni dhoni manu hoilebi, apni gorib manu hoilebi, itu blessings to pabo. Apni kala hoilebi, boga hoilebi, itu blessings to apni pabo. Apni mosto hoilebi, apni patla hoilebi, apni itu blessings to pabo. Apni lamba hoilebi, apni khata hoilebi, itu blessings to pabo. Apni bura hoilebi, apni buri hoilebi, apni chokra hoilebi, chokri hoilebi, bacha hoilebi, apni itu blessings to pabole he ase. Hoilebi ami khan itu blessings pabo karne ami khan sob ekta kam kuribole lage. Aro itu kam to 2 Corinthians chapter 5 verse 17 te koi kena ase. Kunuba manu Jesus logote, Isor logote thakile tai to nutun hoi jabo. Purana to sob jai jabo, sabi sob to nutun hoi jabo. Ami khan sob Jeremiah chapter 29 verse 11 laga blessings to lobole mon jale, 2 Corinthians chapter 5 verse 17 to ami khan sob manibole lage. Ami khan sob 2021 saal to Jesus logote time bishi phelawola saal ekta banai dibo ahibi. Eneka hoile Jeremiah chapter 29 verse 11 te thakia laga God's plan to ami khan sob karne hobo. Apni bi kinika time spend kuribole plan kuri kena ase, apni khan share kurile ami khan sob karne blessings hobo aro ami bishi khushi pabo. Thank you so much and have a prosperous new year. God bless you all.